Shwmae, shwd i chi gyd, Tudur nôl, a dyma stepiau clocsio rhif 3. Gobeithio bod chi wedi joio hyd yn hyn. Ni'n mynd i wneud dau step newydd sbon heddi. Un o'n nhw siswrn a'r llall toe heels. Felly, siswrn i ddechrau. Dyma be mae siswrn uh, cyflymder arferol yn edrych. Iawn. Felly, ar eich trad, digon o le rhwng chi, a'r peth cyntaf ni'n neud yw neidio a agor yn coesau ni tyma bach. Felly, agor, wedyn ni'n croesi. Wedyn, agor, croesi ffordd arall. Wedyn, tro hyn, pan i ni'n agor, i ni ddim yn mynd yn rhy bell, ni'n lando'n eitha agos i gili. Wedyn ni'n neud tiptoes lan, clic, a nôl lawr. Ok, so triwn ni hwnna tama bach yn gyflymach. Felly, agor, croesi, agor, croesi, da'i gilydd, clic, a lawr. Ok, a to, agor, croesi, agor, croesi, da'i gilydd, clic, lawr, a to, agor, croesi, da'i gilydd, clic, lawr, a to. Dau arall, agor, croesi, agor, croesi, dy gilydd, clic, lawr, to. Da iawn. Felly, jyst ymarferwch hwnna, newch e'n gyflymach ac yn gyflymach a byddai'n dod yn rhwyddach, iawn? Felly, yn y routine, ni'n mynd i ddysgu tro hyn, ni'n mynd i wneud pedwar cam cerdded mlaen, wedyn sisiwrn. Oce? Wedyn pedwar cam nôl a sisiwrn. Driwn ni hwnna yn syth. Chi'n barod? Ar ôl dau, un, dau. Un, dau, tri, pedwar, sisiwrn. Dau, tri, a nôl. Un, dau, tri, pedwar, sisiwrn. Rhwydd. Wrth gwrs bod e'n rhwydd, mae da chi. Nesa, toe heels. Iawn, felly gyda hwn, bach yn fwy cymhleth, bach fwy o waith meddwl, mae'r un trod yn symud a mae'r llall yn aros yn llonydd. Okay? So felly chwith, aros yn llonydd yn bach, a mae'r gos dde, gan i weld eich cos dde chi, Yn y sownd, yn mynd i symud. Felly, dde i ddechrau, nôl. Okay, na i droi'r ochr, ond bod chi'n gallu gweld e bach yn well. So, dde nôl, mlaen, wedyn mae'n croesi, a wedyn ni'n ôl mlaen. So mae yna bedwar symudiad cyn bod ni yn swapo. Iawn, triwn ni hwnna unwaith to. Felly dde, nôl, mlaen, croesi, a nôl mlaen. Okay, fel chi'n gweld, mae'r blaen a'r cefen yn touch na pam toe heels. Iawn, wedyn ni gos chwith nawr yn symud. So chwith nôl, nôl, mlaen, croesi, a nôl mlaen. Okay? Y cam, y peth caleta fan hyn yw mynd o un cwrs i'r llall. Os chi'n mynd pwyso am bedwar bit, a wedyn pwyso nôl am bedwar bit. Felly dde, nôl, Mlaen, croesi, mlaen, a barod y swap! Mae hwnna'n galed yn dyw e? Chwith nôl, mlaen, croesi, mlaen, a swapo nôl, dde nôl! Mlaen, croesi, mlaen, chwith nôl! Mlaen, croesi, mlaen, nôl, mlaen, croesi, mlaen, nôl, Mlaen, croesi, a pan ni'n mynd yn gyflymach, iawn, byddwn ni'n hopo y gos sy'n llonydd, jyst i fynd gyda fe, i wneud bach fwy o symudiad. Os chi'n siŵr beth mae hwnna'n meddwl, iawn? So, ara bach, a na i gyflymu fe lan to. So, dde yn symud, dde nôl, barod? Nôl, mlaen, croesi, mlaen, swap, nôl, mlaen, Croesi, mlaen, swap, dde, nôl, mlaen, croesi, mlaen, chwith, nôl, mlaen, croesi, mlaen, a dde, mlaen, croesi, mlaen, chwith, mlaen, croesi, mlaen, dde, chwith. Jyst pidwch meddwl gormod. Cerwch amdani, dde a chwith. Iawn te. Felly, yn hwn, yn y routine, Ni'n mynd i wneud dau to heel araf, so un yw pan chi'n neud cos dde i gyd, wedyn dau dy'r chwith, wedyn os chi eisiau, gewch chi wneud dau cyflym. So bydde dwbl y speed, dde a chwith. Os chi ddim eisiau trial e'n rhy gloi, cadwch chi fynd a wneud un arall araf. A fyddwn ni'n gorffen gyda sisiwrn, fydd hwnna'n eitha cyflym. So os chi'n mynd amdani, 2 toe heel araf, 2 toe heel cyflym a un siswrn cyflym. Wnewn ni drial hwnna gyda'i gilydd, iawn? Felly, ar ôl 2, 1, 2. Dde nôl, mlaen, croesi, chwith nôl, mlaen, croesi, barod, cyflym, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, a sisiwrn. Ah, oedd hwnna'n eitha slick yn oedd e. Newn ni drial hwnna unwaith to cyn bod ni'n mynd amdani gyda cerddoriaeth. Felly, dau araf, dau cyflym a sisiwn. Barod, ewch! Nôl, mlaen, croesi. Nôl, mlaen, croesi. Cyflym! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, a sisiwn! Ww, reit te, felly yn y routine hyn, Ni'n mynd i wneud pedwar cam cerdded mlaen, sisiwrn. Pedwar cam cerdded nôl, sisiwrn. Wedyn ni pedwar, dau, cam, dau to heel araf, a wedyn dau cyflym a sisiwrn, a'r un peth to. Iawn, byddai'n gweiddi beth sy'n dod nesa. A hoi yr ail dro trwyddo. Pob lwc, con i mynd. So, pedwar mlaen a sisiwr. Ewch! Un, a hoi yr ail dro trwyddo. Pob lwc, con i mynd. So, pedwar mlaen a sisiwr. Ewch! Un, dau, tri, pedwar. Sisiwr. Rhan anghofio. Nôl! Un, dau, tri, Pedwar. Siswrn. Reit te, to heel araf. Dau, tri. A un arall araf. Beth am ddau cyflym? Wedyn siswrn. A nôl i gerdded mlaen. Ewch. Un, dau, tri. Wedyn siswrn. No. Siswrn. A to heel, araf. Barod, cyfle merch. A siswrn, gyda hoi. Hoi! Bach. Ffili gwasgu bwtwm 'ma. Wel, gobeithio bod chi wedi joio. Cadwch yn saff a cadwch chi glocsio. Tara bois.